You have your Bible, open it up to Proverbs chapter 22. We're going to look together verse 6, and then we're going to look some other scripture as well this morning. The title of the message is Every Child Needs a Mother. As we honor our mothers today, we're going to also remind some of the young ones, even some of our own ones have to raise grandkids, some basic functions of what we expect of a mother according to the Bible ในขณะที่พวกเขาให้เกียรติแม่ทั้งหลายแล้วก็สรรเสริญวันแม่พวกเขามีคำที่จะเตือนโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องเวียกงานต่างๆที่แม่จำเป็นต้องได้เห็นโดยเฉพาะแล้วพวกแม่ที่ยังหนุ่มอยู่เนาะแม่ผู้เฒ่าหลายคนก็ได้เลี้ยงหลานซอยลูกอยู่กันเป็นคำที่จะเตือนพวกเขาแต่ละคน Now we know all normal parents want to see their children succeed in life. But the big question remains, what can I do to help my child? พ่อแม่ตามปกติแล้วพ่อแม่อยากเห็นลูกของพวกเขามีความสำเร็จในชีวิตแต่คำถามมันใหญ่ที่สุดคือว่าเขาเสียได้ไหนเพื่อสิซอยพวกเขาเจ้า Now we know there are certain characters that underlie successful people, and we also know these characters can be developed through training. Now พวกเขาว่าพี่น้องเวลาเขาเบิ่งพวกที่มีความสำเร็จในชีวิตเขาสิเห็นว่ามีอุปนิสัยบางอย่างที่เขาเจ้ามีที่เห็นเขาเจ้ามีความสำเร็จและอุปนิสัยเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ฝึกได้สอนกันได้ Zig Ziglar, one of our best motivation speakers, he said success occurs when opportunity meets preparation. Preparation is very important. Preparation like a training. Success occurs when opportunity meets preparation. How about that? He's a good Christian man too. I listened to him a couple of times in person. He's quite a challenge. You know, ความสำเร็จอยู่ที่ใดท่านผู้นักหนุนใจคนโดยเฉพาะเรื่องค้าขายเจ้าเคยนั่งฟังบนตนาเพิ่นก็เป็นคริสเตียนที่ดีด้วยเพิ่นบอกว่าความสำเร็จเกิดขึ้นเมื่อเวลาโอกาสกับการเตรียมตัวมาพอกันพี่น้องความสำเร็จบ่เกิดขึ้นละล่าพี่น้องมันต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็โอกาสหลายคนเตรียมตัวจะมีโอกาสกับบ่ยังบ่สำเร็จเกิดฉะนั้นความสำเร็จเกิดเวลาความสำเร็จจะเกิดขึ้นในเวลาเขามีโอกาสและมีการเตรียมตัว Now we know for sure trainings is the keys of success in military, in police, in businesses, in sport, even at home. พี่น้องก็รู้ว่าการฝึกสอนการอบรมเป็นปัจจัยสำคัญที่จะให้มีชัยชนะมีความสำเร็จเพราะว่าจะเป็นทหารตำรวจธุรกิจนักกีฬาพี่น้องเป็นแต่ในบ้านของพวกเขาขาดการฝึกซ้อนขาดการเตรียมตัวแล้วเขาสินอนท่าหาความสำเร็จมีน้อยที่สุดฉะนั้นพวกเขาที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ตู้มีหน้าที่ที่จะสอนลูกหลานพวกเขาเห็นแต่ก็จะสำเร็จแม้แต่ในโบสถ์เขาก็มีส่วนที่จะฝึกสอนลูกหลานเขาให้มีความสำเร็จ So Proverbs 22 verse 6 tells us train up a child in the way he should go and when he is old he will not depart from it พระคำของเจ้าโดยเฉพาะในสุภาษิตบทที่22ข้อ6บอกว่าจงอบรมเด็กไปในทางที่ควรและเมื่อเขาใหญ่ขึ้นเขาจะบ่หันเหไปจากทางนั้น I'm not a mother, of course I'm a father. We know a mother is to live right as well as to teach the right thing to the kids. But for sure, every children needs a mother. You have lots of absent father, absent mother in our society. And you keep asking why our society is so bad. Just look at the family. We believe when the family goes, so the society. The society can only be so strong as the family is.
That's why the church has a function to do. The parents has a function to do. You know ข้าพเจ้าเป็นพ่อพี่น้องเหลียวเบิ่งหูเนาะเดี๋ยวแม่นั่นจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตในทางถูกต้องและสอนอย่างถูกต้องกับลูกกับเต้าเพื่ออยากให้เขาไปทางถูกต้องพี่น้องประเทศชาติมันสิเข้มแข็งบ่ได้ถ้าครอบครัวบ่เข้มแข็งถ้าพี่น้องได้ยินเรื่องเขายิงกันในโรงเรียนเรื่องต่างๆเกิดขึ้นพี่น้องมันเกิดมาจากไสโรงเรียนมันเกิดจากมันมาแต่บ้านมันวุ่นวายบ้านกับบ่มีพ่อบ้านกับบ่มีแม่สังคมวุ่นวายพี่น้องเห็นบ่You hear about shooting or cop stuff? It's crazy every week. I pray every morning, every night. I pray that God will protect my children, my grandchildren, even myself. I mean, I have to carry my gun when I go to Walmart. I'm a licensed gun carrier. I'm not worried about. I carry my gun. I come to church to protect me, to protect you. You know. Is that the society we want? If we want the society to change, we need to change our home. พี่น้องอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงบ่อาจารย์โมนาอายเขาเสื้อพระเจ้าแต่อาจารย์ก็ถือปืนตลอดพี่น้องแต่วันมาดซื้อนมซื้อเงินถือปืนนะอาจารย์มีลายเส้นถือปืนมีสิทธิ์ถือปืนถืออยู่ทั้งนอกก็ได้เป็นอย่างพี่น้องป้องกันตัวเองมาโบสถ์เพื่ออย่างป้องกันพี่น้องมีหลายคนเขานั่งนี่ถือปืนมาพี่น้องถ้าพี่น้องมีลายเส้นถือมาโหลดโบสถ์เขาบอกห้ามเพื่อป้องกันครอบครัวป้องกันพี่น้องของเขาพี่น้องเห็นว่าเขายิงกันในโบสถ์ยิงกันในพวกจักรเชื่อเนี่ยเนาะวัดของมุสลิมก็ถือยิงกันขาดวัดของคริสเตียนก็ถือกันอย่างนี้พี่น้องพวกเขาไม่สามารถที่จ้างตำรวจมายังเลาะในหนทางเขาต้องป้องกันเขาเองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะพี่น้องเป็นอย่างไม่เป็นนั่นเพราะสังคมมันใส่ครอบครัวพี่น้อง Why our society get so bad? Because our family gets so bad. That's why we have to watch out for ourselves. See? Now, we truly believe, I truly believe, if you're gonna do a good job, a mother need to be a Levi, need to be a Christian. You need more than yourself and your husband to help you to raise a kid. You need God on your side. That's why I put out at the first point, we talk about every child needs a believing mother. Matthew 7:19, verse 13 and 14. We're going to talk about how much the Lord loves the children here. You know, ข้าพเจ้าเชื่อว่าแม่น่ะพี่น้องมีภาระหนักอยู่แล้วบ่สามารถจะเรียกให้นักท่วมนาทีได้ถ้าบ่มีพระเจ้าอยู่เคียงข้างแม่ทุกคนต้องการพระเจ้าซอยพี่น้องอาจจะมีความสามารถอาจจะมีกำลังแต่พระเจ้าพี่น้องอยู่ข้างเราถ้าเวลาเขามีพระเจ้าอยู่ข้างเราแล้วมันสิเรียกได้ง่ายขึ้นในที่นี้พี่น้องพวกเขาสิได้เห็นว่าพระเยซูเจ้าเพิ่นหักเด็กน้อยหลายคนเลย Now you remember the scripture back here. Some others try to bring the little children to Jesus back here. Verse 13 talking about then little children were brought to Jesus for him to place his hand on them and pray for them. But the disciples rebuked those who brought them. Look at that. The disciples said, hey, you little kid, get out of the way. Or your mother with kid, get out here. No, Jesus was very upset about it. We're going to read about it. Here the parents, or whoever, maybe grandma, brought the little one to Jesus, but the disciples rebuked him. And Jesus was displeased with those. He didn't like that. Look at verse 14. What did Jesus say to them? Jesus said, let the little children come to me. Do not hinder them. For the kingdom of heaven belongs to such as these. Jesus always seeks out the children. He loved the children. And he wanted parents to bring the children to him. And here, the disciples rebuked those who brought the children. You know, มีแม่มีอย่างหลายคนอาจจะเป็นในตู้กรณีพวกเขาหลายคนเอาเด็กน้อยมาหาพระเยซูพวกสาวกบอกว่าเอาออกไปเยซูมานี่พระเยซูให้บอกว่าบ่ได้พระเยซูบอกว่าจงให้เด็กเล็กๆมาหาเขา
อย่าคัดขวางเขาเลยเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของคนที่เป็นเส้นเด็กๆเหล่านี้เป็นบทเรียนอีกบทหนึ่งที่เขาสิบ่ได้บอกผมเลยNow many children come to Christ at an early age. We've been here 23 years. We have church over here before we came. But I have been here for 23, almost 24. The end of this month, I'll be here 24 years. We have a bunch of children come to church. Uncle Jack's over here. They come to Christ. We baptize them. You know what happened? The parents stopped them from coming to church. That's really sad. See, if you have a believing mother, she will not stop her child from coming to church, right? You know, I don't care what religion they believe. But one thing for sure from the Bible, there's no other way to God except through Jesus Christ. The children might be too smart, maybe too smart for the parents to handle. But they were right. They come to Christ, they heard about Christ, they come to Christ, and parents stop them. You know, this morning, one person called and said, I'm going to bring the food. I said, why? I cannot be in church today. I have some family. They said, I have to go eat with them. For Mother's Day. What can I say? Okay, bring it over. At least I said to myself, if she's not going, she's nice enough to bring the food. I think that's okay. We make it next time. You got so many things that want to stop you from going to church every Sunday. The devil is at work. You guys better watch out. Mainly the new believers. You're always going to have something, company and events, all kind of stuff. You know what? We talked about that last week. If you own a whole world but you lost your soul, what's it good going to do to you? See? I'm not saying this because I'm a pastor. I was faithful to the church 40-some years before I became a pastor. Every time the door opened, I was there. Saturday, Sunday, Wednesday, Sunday morning, Sunday night. Because I put God first in my life. Amen. Because one day we all going to stand before Him. You cannot make excuse for your kid. Some parents have bad habit, make excuse for the kid. My kid worked too hard. Yeah, then he go to hell and you go to heaven. What are you going to do? That's not right. Some people prevent them from going to church. Oh, you're busy, don't have to go to church. What kind of parent is that? It's non-believing parents. See, I'm telling you because I love you, because, you know, I know somebody told me, Pastor, don't be too tough on people, they're going to hate you. Yeah, they hate Jesus, they hang Him too. I want them to be hanged like Him. I don't mind, I just want to speak the truth in love. You know, สาวกห้ามเด็กน้อยหลายคนห้ามเด็กน้อยโบสถ์เฮานี่บัพติศมาเด็กน้อยหลายคนรู้จักนำไปนี่พ่อแม่บ่ให้มาโบสถ์คันเดียวนี้นะพ่อแม่บางคนยังป้องกันลูกบ่อยากให้มาโบสถ์เพราะลูกก็ต้องไปลูกเฮ็ดเวียกหลายแล้วลูกเมื่อยพี่น้องเฮาไปยืนอยู่สวรรค์กับพระเจ้าลูกเขาตกนรกเอามากบ่เอามากพี่น้องบอกมือหนึ่งทุกคนจะต้องถือพิพากษาเขาบอกแทนกับอะไรพี่น้องเขาพเจ้าบอกแทนลูกกับว่าแทนหลานกับอะไรฮักไปไหนเขาบอกแทนอะไรโตไปโตมันฉะนั้นข้าพเจ้าเชื่อว่าทำแม่น่ะเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าส่งเสริมลูกให้มาหาพระเจ้าหลายคนผู้เชื่อเพิ่นก็ยังส่งเสริมลูกให้มาหาพระเจ้าก็อยากให้ลูกได้ดีอยากให้ลูกรู้จักความฉลาดThat's why I really believe a believing mother is a must to raise a child. You know, I was raised by non-believer parents, but praise God, you know, He turned me around when I get old. But you know, when you are a mother and you are a believing mother,
You have God on your side. He can help you when you're down. He can strengthen you when you're tired. And your child need that. So much to say about this. I don't want to have a heart attack before lunch. But you know,อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมีอาจารย์ผู้หนึ่งตื่นก็เมาเลยหลานสาวเพิ่นบอกว่าน้าบ่าวไปอ้อมโลกไปซอยคนแต่ครอบครัวน้าบ่าวสิตกตายเป็นตกนรกน้าบ่าวดีใจบ่อาจารย์ผู้นี้ตกเสงอเลยมันเป็นเรื่องเล่นเลยพี่น้องมันเป็นเรื่องเล่นเลย Alright, go to the next point back. And we're going to talk about every child needs a nurturing mother. That's from Psalm, that's from Proverbs 22 back then. Train up a child in the way he should go, and when he's old, he will not depart from it. What does it mean to train a child? Initiate a child early, instruct a child. When we talked earlier about early training, you know, I don't know about you. I admire some people among us, they say they don't have to, they don't need an alarm clock, they always wake up on time. You know, that doesn't come just like that. You have to be trained. You know, I'm getting used to wake up 5:20 so much for the last many years. Doesn't matter the alarm come off or not. When the time comes, you always wake up. See, that's what we want to train our kid. Wake up in the morning, get ready, go to school. Come home, eat, do homework. We don't have to run after them all day long to do something. But if you train them early, what happens? It becomes a habit. You know, เวลาเขาฝึกฝนได้ไหนมันกลายเป็นนิสัยเนี่ยข้าพเจ้าตื่น5 โมงเช้าแต่ละมื้อโมงจนปุ๊บ5 โมงเช้าแล้วมื้อคือวันเสาร์อาทิตย์จากนอนตื่นสวยก็นอนบ่ได้ฮอดโมงแล้วมันลุกโลดพี่น้องเวลาฝึกตัวเองแล้วมันเป็นนิสัยลูกเขาคือกันเขาฝึกเขาจะน้อยแล้วเป็นนิสัยของเลยอันนี้บนขี่คุยลูกสาว2 คนรู้เรื่องพ่อไปโบสถ์ก็พ่อแม่ไปโบสถ์ลูกพี่น้องไปต้องแปลพ่อแปลบอกใหญ่แล้วมันเขาอยากขี้ข้านเขาอยากไปโน้ลูกไม่ได้ต้องไปโบสถ์แต่น้อยนี่แปลว่าจ้างนะพี่น้องหลายคนว่าลูกปุ๊กยากกว่าอยากพามามีคนนึงบอกว่าลูกสาวจะได้สั่นโอ้ปุ๊กยากหลายเมื่อยมาผู้เดียวข้าพเจ้าจ้างลูกพี่น้องจ้างให้มาโบสถ์เลิกจากโบสถ์แล้วแมคดาโน่คุ้มเขามักเล็กน้อยแมคดาโน่เลิกจากโบสถ์แล้วแมคดาโน่ถ้อยเขาให้แมคดาโน่เป็นบล็อกกล่องขึ้นพี่น้องส่วนเขาใหญ่ว่าเบิ่งกันที่ต้นของ2เลยมีแต่ถ้อยจากแมคดาโน่หมดสุดสนิทเลย See, I bribe my kid when they were young. Every Sunday after church McDonald's. When they were young, they loved McDonald's. And they accumulate all these toys. We got box and box of them. When we moved to Fort Worth 20-some years ago, we still keep them. Finally, we start giving away all those McDonald's toys. So I do everything I can to bribe my kid to get them into church. That's what a nurturing parents or mother need to do. You know, you train them, you get them into a habit, they start going to church. Now I start use authorities. My grandkid, my in-law probably heard about those. You live in my house, you go to church. That's all you say. No if or but. If I see somebody in my house missing church 2 weeks, I say, hey, listen, what happened? You live in this house, you go to church. Yeah, because you're a pastor. No, you can do the same thing. You know, you can do the same thing. Because I want to teach them a good habit, so when they're on their own, they can be doing the same thing. You know, I'm not saying this to make you feel guilty. If you feel guilty, do something about it. Okay?
But a nurturing mother is, one thing, expressing love to kid. That movie we watched yesterday. And grandma said, you are cursed to the family, to your mom. Your mom died because the movie yesterday is really sad. All parents should be careful what we say to our kids. We need to show affection to our kids. We need to, express verbally and physically, express our love. They need to know we love them. Yesterday I was almost crying, sitting in the back. The movie the lady watched yesterday. The grandma, you are the grandkid, you are the curse of the family, your mom died because of you. Man, that kid. Good thing he has a believing father. He said, no son, you are not a curse, you are the blessing from God. That counted what grandma said. Our kids need to know, even when they grow up, they still need to know we love them. We care for them. Another thing we need to do, set the standard high for our kids. If they fall short, they're still pretty good, but we set it high. I made many mistakes in my life as well, raising kids. If I'm going to tell you, I probably have to write a book. But we learn from those mistakes. I know one thing, ever since I commit my life back to God, 1984, I never look back at my mistakes. I press forward, and God's been helping us. Some of you probably learn raise a teenager is not easy. It's tough, but with God's help, we can do it. We don't have to go crazy. But anyway, talk about setting high standard for our kids. This is one thing I need to do more too. Take time to listen to them, to hear what they say. Maybe those of you who still have young child.เขาจะไปเรียรอบเลยครับลูกกับเจ้ามันต้องมีระบบระเบียบตรงเฮ็ดนี่เจ้าอายุสักนี้แล้วมีความรับผิดชอบไม่ได้ให้กับเจ้าเฮ็ดนี่ผัวเมียคู่หนึ่งผัวเพิ่นจมให้ฟังลูกนี่แปลว่าผัวออกปากได้ไม่ได้แม่เมียแบบหรือว่าลูกขี้ข้านั่งถ้วยกินแล้วบ่ล้างปลาเนี่ยพ่อกำลังสิบอกลูกให้เขาบ่ล้างถ้วยแม่บอกลูกบ่ต้องบอกเขาสิล้างเองพ่อสิบอกลูกแต่ละเทื่อแม่บอกยาเขาthat's not the way to go. We need to have a standard in the family. The last one I want to share with you, because of time, I want to celebrate Mother Day here. Just remind you some of the function we need to do. Now, some of you might not like the word those authoritative. Authoritative. That's authorities. Your mother has authority from God. You need to use it. I'm not talking about being a dictator back here, but use your authorities that God gives you. Don't compromise everything. And then you're going to have a bad kid running around and do bad stuff out there. Ephesians chapter 6 verse 1, we're going to talk about that in a couple of weeks. We're going to talk about children. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. นะครับพอไปตัวสุดท้ายพี่น้องบอกเรื่องว่าพ่อแม่จะต้องใช้สิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้ในการเป็นพ่อแม่บ่ได้หมายบอกว่าให้เป็นเอาเงินอย่างบ้านเขาเผด็จการใช้อำนาจกับเผด็จการมันคือกันพี่น้องหลายคนก็ใช้อำนาจในการเป็นพ่อแม่ปล่อยให้ลูกเป็นพ่อเป็นแม่ปล่อยให้ลูกเป็นผู้นำในครอบครัวนะพระคำของพระเจ้าบอกว่าจะไหนผู้ที่เป็นผู้จงเชื่อฟังบิดามารดาของในองค์ผู้เป็นเจ้าเพราะนี่เป็นสิ่งที่ถูก Now from this scripture we know God requires children to be obedient to the parent. Colossians chapter 3 verse 20 also tells us, children obey your parents in everything, for this pleases
Now, I'm going to talk about the duty of children in this coming week, a few more weeks. But the duty of the children toward the parents consists in obedience to them. Because parents' authorities come from the Lord. Kids need to accept parents, accept the authorities. Well, we're going to talk some more when time comes about children. But many children really have bad habits. Talk back to the parents, don't respect the parents. That's no. You want to be blessed in life, listen to your parents. Obey your parents. Now, mother and father need to use authority God gives us. Say, hey, sit down. Listen. Now, I'm not talking about when they're 35 or 25. I'm talking about when they're 5, 10. They are under your care. So,อย่าให้ลูกเป็นหัวหน้าครอบครัวโดยเฉพาะลูกอายุ9 ปี 10 ปีบางคนให้ลูก8 9 ปีเป็นนายสิไปใส่กันไปบ่ได้เขาลูกบ่ไปอย่างเฮ็ดไว้อันนั้นมันใช่บ่ได้น่ะลูกเป็นนายบ่พ่อแม่เป็นนายพ่อแม่ต้องใช้สิทธิ์ของพ่อแม่เป็นเจ้าให้แต่บ่ได้หมายถึงว่าเป็นเผด็จการฆ่าเขาตีเขาสั่งสอนเขาไปในทางดีอันนั้นเป็นหน้าที่ของพ่อ So what are we talking about today? Every child needs a mother who believes in God, a mother who spends time nurturing them in the way they should go, and also a mother who uses her authorities that God gives to her. พี่น้องเขาว่าอย่างกันมาเนี่ยเราเรื่องว่าลูกทุกคนต้องการแม่ผู้ที่อยู่ในคุกเสือพี่น้องเราต้องการแม่ผู้ที่ใช้เวลาดูแลทั้งลูกตัวน้องลูกเต้าเราต้องการแม่ผู้ที่ใช้สิทธิ์ในการเป็นแม่บ่แม่นให้ลูกมาเป็นพ่อเป็นแม่อันนั้นเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับพวกเราแต่ละคน Alright, now can you go get the sound back there and the rest of the lady from the next door? I think they might be eating, but tell them not to eat yet. Come here first. Now we're going to invite all the mother. We're going to pray for closing at the same time when we pray for all the moms. This is just something in my mind, in my heart. That, want to remind all of us about our duties as a mother, as a parent as well. It's hard enough to raise a kid on your own without a husband or without a wife. That's tough either way. You want to be successful, you need God on your side. Well, if the mother want to make your way up here, that'd be good, so we can sit sometime while they're coming. All right, guys. I'll wait for mine. All right, please, all the mothers, stand up and come over here. We're gonna order you.